Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Шу ша дерриге марша дойла. Спорт хьокъехь вистхир ву со. Со я спорттренер ву со, цхьа ши шо хан ю ас болх беш болу. ТӀаккха кхузахь иштта спорт леларехь мел пайда хуьлу, ца лелича мел зе хуьлу аьлла, иза хьахдийр ду ас. ТӀаккха кхузахь вай болх беш болу тренерша цӀахь дуьйна дахь, хой шайн цу тӀехь къахьегна, говза а болуш, и болх кегийчарна дӀабала а хууш, уьш а хьахбийр бу ас, уьш бу борьба лелош волу Умар ву, Хампаш ву, тӀаккха бокс лелош волу Руслан ву, тӀаккха цӀахь киокушинкай каратэ лелийна волу Хаваж ву, кхузахь латар догӀу спорт дӀалелош ю, тӀаккха эцу юкъахь декъаш волу со ву. ТӀаккха латар до аьлла цхьа жимма тӀетухур дара ас. Латар до аьлла йолу спорт вай стаг, вайчо юкъа а яьккхина, вай маттахь юкъахь команданаш а йолуш, тӀаккха вайн бусулба динехь тӀедоьгӀна оьзда духар а долуш, Дала а сийлахь кхоьллина юьхь ларъеш, тӀейогӀуш маска а ю, шлем олу, и шлем лелош, иштта беш болх бу иза латар до. 30 пачхьалкхехь, хӀокху дуьнен чохь, Азехь, Америкехь, Европехь яржаш ю иза. Вайна боккха йоӀ-кӀант бу иза соьга хаьттича, доккха дозалла а ду иза, хӀинццалц цӀа хилла а долуш долу хӀума ду иза. Вайнехан спорт ю-кх тахана дуьнен чохь яржаш. КхидӀа дуккха кегийрхой бу вай спортехь дакъа лоцуш. Делан къинхетамца дӀабаханчохь хаза кхиамаш беш бу. И бохург хӀун ду, вай кегийнаш спортехь беш мелла гӀоле гуш, дӀабаханчохь боккха йоӀ-кӀант бу иза, хьалхара меттигаш йоху цара. Спорт лелош болчеран мелла амал дика хиларца, собаре хиларца, уьш иштта ца хилча, уьш къонахчун сифаташ ца хилар, и спортехь дӀахьоьхуш ду царна. Бусулба стаг собаре хила везаш ву, гӀиллакхца хила везаш ву. Спорт лелош верг а иза ву, таханлерчу дийнахь бусулба а волуш спорт лелош волу стаг масаллина хила везаш ву. Ша нахана юкъа ваьлча, ша а спортзалехь хуьлийла иза, соревнованешкахь хуьлийла иза, башхо яц, миччахьа хуьлийла иза. Масал гойтуш хила везаш ву бусулба стаг. Спорт лелош болчара, башхо яц иза, борьба, бокс, каратэ, миччахьа хилча, шайн юкъаметтиг цара лелош хенахь, хаза гӀиллакхица, хаза вовшийн лерамца юкъаметтигаш го церан оьздангалла йолуш. Иза чӀогӀа коьрта хӀума хета суна, и спортехь уьш кхиабар ду иза. И спорто уьш кхиош бу собарций, гӀиллакхиций, царна даимна дӀахьоьхуш ду иза. Иштта царна даимна дӀахьоьхуш ду оха иза. Я спортсменехь товш дерг а, гӀийлачуьнгахь гӀо даккхар ду шуна, гӀийланиг эшавар дац шуна. Деца-ненаца дика хилар ду шуна, школехь дика дешар ду шуна. Спортзал чу лелаш болу бераш дӀахаьттича, хаза дика доьшуш, школехь кхиамаш болуш хуьлу уьш. ТӀаккха массарна цхьаболчарна моьттуш хир ду, спортзалехь хилчарна царна кхин дешар цхьанна маза бала бац, иштта дац иза. Школехь шайн дика кхиамаш болуш, хаза шайн оценкаш долуш, хаза къахьоьгуш бу и бераш. Делан къинхетам бу тахана вай тӀаьхье иштта хаза дешарца, Ӏилманца, спортций хаза дӀалелар. И спорт а цхьа дакъа ду иза вай дахарна юкъара, коьрта дакъа а ду иза. ХӀунда аьлча хӀара бусулба дин ша могушаллина цхьа дакъа чӀогӀа билгалдаьккхина ду бусулба динций. Туьрма чу баьхкинарш хьахор бу ас. Туьрма чу вай дуккха кегийнаш бу чу баьхкина. Эс кегийчаьрга хьаьвсича, спорт лелийнарш почти бац эцу юкъахь. Цхьа жимма, цхьа жимма иштта цхьа бахьана лелийнарш карабо, юкъа а бахана, жимма эцу марзо а кхетта, жимма ша андвал ма волаваллинехь, яӀдитинарш, ишттанаш хуьлу в основном берш. А дукха берш, цкъа спорт ца йинарш, аро просто буьйлабелла лелларш, ца оьшуш долу хӀуманна тӀекхийдинарш хуьлуш бу. Цундела вайна цигахь го спорт лелош хилара боккха пайда хилар. ТӀаккха сайн къамел дӀадерзош, суна ала лаьара цхьа ши дош. Вай кхуза хьадаьхкина, тӀаккха вай хьеший хуьлу-кх хӀокхахь. Вайна дино боху, вай гӀиллакхехь ду иза, тӀеваханчохь шайн меттиг ларъяр. Къаьсттина кегийчу нахе ду цара къамел, тӀаккха вай баккхийчаьрга, кхин баккхийчаьрга хуьлу-кх иза. Вай массо а, вай къоман цӀарах ду кхузахь. Вай тахана кхарна дӀагойтуш дерг вай дин ду, вай къам ду. Вай тахана дӀагайтаре терра хетар ду кхарна вай дин, вай къам. Цундела вай кхузахь вай дин цӀанал, вай къоман хазал, хаза гӀиллакх, хаза Ӏадат ша дерриге а кхарна дӀагайта деза вай.